Ini sudah mau jam pulang, ya? Iyo, tuh, su siang, pasien juga su tarada. Siang itu, di Puskesmas Jileale menjelang jam pulang berakhir, sedang duduk tiga orang petugas, Suster Hafsa, Suster Sena, dan Paman Louis. Tiba-tiba, Paman Louis terbatuk, dan batuknya bukan batuk biasa. Ih, Pak Louis, kalau batuk itu ada pakai masker ka? Di sini ada depan mata masker baru. Iyo, Paman ada nih, ambil sudah. Ah, batuk cuma sekali-sekali saja, Bu. Tidak perlu juga pakai masker. Iya, ko batuk sedikit, tapi kumannya keluar tidak bisa kena. Ih, ko kira sa kena TBC ka? TBC itu penyakit orang miskin. Saya ini anak kepala suku, tidak mungkin kena TBC. Ih, penyakit itu di suku jadi. Ih, Pak Louis, batuk-batuk terus. Ah, saya batuk sebenarnya sekali-sekali saja. Ya, sekali-sekali, tapi berapa lama? Batuknya berapa lama? Batuk hanya 2 minggu saja, Bu. Ah, kitong dengar tu kayak ko su batuk itu su lama. Ko su periksa ka belum? Eh, Paman Louis, ko jang begitu. Suster Sena tegur, tegur itu untuk ko bagus baru. Eh, Paman, asal ko tahu, kitong petugas kesehatan ini bisa juga sakit. Malah kita yang lebih berisiko. Karena apa? Petugas ini kita melayani pasien setiap hari. Dong datang itu dengan segala jenis penyakit. Bisa saja mungkin kemarin ko tertular yang pasien TB ka, kitong tidak tahu. Bagus itu ko periksa. Ini kan su jam pulang, Paman. Kalau ko mau, itu ada dokter Yakomina di dalam sendiri tuh, masuk sudah periksa. Tra usah ko takut ka, ko malu ka, kitong sayang ko ini, kitong tegur. Ini sudah pakai masker. Oh, terima kasih kawan, ko su kasih ingat saya. Saya juga takut nanti tertular ke saya punya anak istri di rumah lagi. Saya masuk periksa dulu ke dalam. Iya, silakan.